الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة. قال رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. الأعمال صورة قائمة وأرواحها وجود سر الإخلاص فيها. Amal jahir itu adalah rupa yang berbentuk tubuh. Roh dan kehidupannya ialah adanya ikhlas. Amal yang tidak ikhlas adalah seperti orang yang mati, tentulah tiada ada gunanya. Maka untuk hidup amal itu hendaklah ikhlas dalam mengerjakannya. Jadi kata beliau, al-a'mal, perbuatan apapun yang kita gawi ini adalah suratun qaimatun, yaitu bentuk yang nyata. Bentuknya batang tubuh kita ini adalah syariat, jar orang bahari itu. Batang tubuh kita ini adalah syariat. Maka batang tubuh kita ini ketika kita beramalia, kita itu seolah-olah mati kalau kada ikhlas, seperti itu. Jadi hidup kaya apa supaya hidup? Yaitu ketika amal itu kita lakukan dengan ikhlas. Jadi amal itu seolah-olah hidup kalau kita itu ikhlas. Inya kalau kita baamaliyah ni mun mahayabang bahasa kita lah, mahayabang tahu lah pian lah. Itu bahasa Inggris itu mahayabang tuh. Kemana-mana itulah. Habis kita beramaliyah itu kita kada mendapatakan akan kelezatan itu baamaliyah. Kada nyaman bahasa kita. Kalau kita itu mahayabang, kada tahu apa-apa tu nah. Habis bertakbir sudah, orang salam kadang lupa. Nah, seperti itu. Jadi seolah-olah amal kita itu mati, kada ada apa-apanya. Mudah-mudahan kita lah diberikan keikhlasan. Jadi ikhlas itu ada niatnya yang ikhlas, ada perasaannya yang ikhlas. Jadi ada tingkatan-tingkatan orang itu beramaliyah supaya dia mendapatkan ikhlasnya. Ada tingkatan orang awam, ada tingkatan orang itu namanya orang salikin atau muhibbin, atau ada tingkatan namanya tingkatan arifin, orang yang arif billah. Jadi kita ini di tingkatan mana lah, kada tahu kita lah. Nah, ikhlas itu ada beberapa tingkatan, kata beliau. Tingkatannya ada ikhlas itu. Ikhlasul abidin, yaitu beramal karena Allah Ta'ala dan mengharap pahala yang dijanjikannya dan berlari daripada siksanya yang disediakannya, serta menisbahkan amal itu kepada dirinya dan berpaling kepada, berpegang kepada amalnya dan pada menghasilkannya. Orang ini telah lepas daripada ria yang nyata dan samar, jar sidin. Jadi ada tingkatan orang ahli ibadat. Orang ahli ibadat. Jadi dia beribadat itu memang dia beribadat menunaikan kewajibannya. Bila sudah selesai kewajibannya, sudah. Yang kedua, dia mengharapkan pahala, mengharapkan ganjaran, yaitu dibalas kena dengan surga dan terhindar daripada neraka, supaya jangan dimasukkan Allah Ta'ala ke neraka. Baamaliyahnya seperti itu. Jadi dia ini beramaliyah semata-mata beramaliyah itu menunaikan kewajibannya, mengharapkan surga supaya terhindar daripada neraka. Kalau ada amaliyahnya yang bagus, dia berpegang kepada amaliyahnya itu, rajin sembahyang duha supaya sugih kawa lai jar. Nah, itu terpegang dia di amaliyahnya. Jadi orang, kenapa rajinnya ikam ni membaca surah Waqiah? Ya, aku ni jar, hidup kaya ini jar, handak aja aku sugih jar. Beramaliyahnya dengan memegang amaliyah itu, dengan berpegang ke amaliyah itu, kada apa-apa. Mau aja inya beamaliah, iyalah, daripada perai lalu. Mau aja inya beramaliah, itu kada jadi masalah. Inya hakun aja beramaliah. Maka baiknya jar urang tuh, aku ni bejikir menunggu ikhlas aja jar. Menunggu ikhlas lambat bejikir. Bejikir aja dulu. Urusan ikhlas kaina. Tingkatannya biarnya bejikir ingat kah kada ingat. Tapi aku bejikir aja kada ingat hatiku, kada apa-apa. Sumbayang aja dulu. Bejikir aja dulu. Ikhlas kah kada ikhlas kah? Besedekah sama jua. Ikhlas kah kada ikhlas kah? Besedekah aja dulu. Kaina ada di antara kita besedekah tu diberikan Allah Ta'ala kelezatan di waktu kita besedekah. Mungkin itulah yang diterima. Karena ujar guru kita, apabila kita habis beramaliah, habis beribadah, kita tuh merasa nyaman, merasa tenang, merasa dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu menunjukkan bahwasanya ibadah kita itu diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita merasa dekat dengan Allah Ta'ala, habis berzikir, habis sembahyang, rasa dekat, rasa nyaman, habis membaca salawat, rasa parak lawan Rasulullah, rasa tabayang tarus Rasulullah. Nah, itu berarti orang itu amaliyahnya tuh tandanya diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tandanya kada apa-apa kita, kada ikhlas dulu kada jadi masalah. Gawi tarus. Jar urang, kenapa ikam bersedekah tarus? Aku mencari ikhlasnya ya. Kada tahu sampai ikhlasnya apabila. Nah, kena sampai ada tingkatan di mana orang itu benar-benar merasakan kelezatan di dalam beribadah. Jadi, kada apa-apa kita terpegang amaliah kita dulu. Kada kawa imbah belajar tauhid, mudir handak langsung jadi Allah Ta'ala tu kada kawa. Mudir handak langsung di makam mukarrabin tu kada bisa. Urang di makam urang nang wali, wali nang asalnya kaya kita jua beibadahnya. Handak pinta pandang urang asalnya jua. Tepegang amaliah dulu. Tapi karena rajin beamaliah tu busan inya. Wah, minta pandang si anu aja. Imbah tu si anunya hilang. Nah, mengertinya akhirnya. Artinya supaya disayangi si anu, beamaliah. Surah Ar-Rahman dibaca supaya sayang bibinian. Baca surah Ar-Rahman misalnya lah, baca. Sekalinya kada sayang inya, ampih kita terpegang amaliah. Ditunjukkan oleh Allah Ta'ala siapa nang menyayangi inya nang sebenarnya. Itu sampai kena inya ke makam ikhlas yang sebenarnya tu kena. Hanya sidin orang yang beramaliah dengan ini terpegang amaliah atau hasil daripada amaliah atau mengharapkan surga supaya terhindar daripada neraka. Orang tadi memandang bahwasanya amaliahnya tu inya nang mampu beamaliah. Orang ini sudah jar sidin hilang sudah syirik yang khafi sebenarnya jar sidin. Kadada riaknya, kadada riak. Baik riak yang samar ataupun riak nang yang nyata jar sidin kada. Inya nang merasa pamit. Kada apa-apa dulu. Ya, jangan kita tu jangan mencela orang kalau beramaliah. Karena orang beramaliah tu sudah berarti dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menyebut namanya, untuk tunduk kepadanya. Itu kita melihat dari situnya. Jangan masalah ikhlas tu urusan inya dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, kata beliau, adalah ikhlas muhibbin, ai artinya orang nang mencintai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini orang nang mutawasit namanya. Orang mutawasit atau orang salikin atau orang namanya muridin namanya, yaitu dalam orang dalam perjalanan menuju ma'rifatullah. Nah, ini muhibbin namanya. Ikhlas yang muhibbin namanya. Jadi yang pertama ikhlas orang awam, ikhlas abidin tu umum aja seberataan. Nah, itu yang ini orang khusus sudah muhibbin namanya. Nah, ikhlas muhibbin ini jar sidin yaitu dia beramal-amal semata karena mencintai Allah Subhanahu wa Ta'ala dan membesarkannya, bukan karena menuntut pahala atau tujuan lari daripada siksanya. Nah, ini orang muhibbin. Orang muhibbin ini kada inya handak maharap surga kada, maharap neraka, sehindar neraka kada ja, karena cinta. Karena orang ini mengharapakan mendapatakan kecintaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya yang kita belajar rancak tu termasuk kitab ini. Nah, bagian orang muhibbin ini adalah orang yang mengejar keridaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mengharapkan keridaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, beramaliahnya banyak. Pardunya digawi, sunatnya digawi, orang yang ini wiritannya digawi, digawi terus. Kalau inya kada mengantuk, kada guring, bahasanya tu. Kalau kada mengantuk, kada guring, siang malam beramaliah. Nah, tentunya amaliah orang yang seperti ini sudah di bawah bimbingan guru amaliahnya lah, Amaliyahnya di bawah bimbingan guru yang bujur-bujur, dia ini beramaliyah wiritannya diberi guru sudah. Bagusnya tuh seperti itu, bagusnya. Tapi kalau kita kada bisi guru, kada apa-apa kita bawiritan, baca Quran aja kah, kada apa-apa. Baca salawat aja kah, kada apa-apa. Tapi mun kada bisi guru yang khusus seperti ini, makanya jar ulun lah, kalau kada bisi guru yang khusus seperti ini, orang itu harus banyak. Satu, membaca salawat yang banyak. Baca salawat yang banyak. Karena di kadada guru muhibbinnya, guru nang anunya, murabbinya nang membimbinginya. Yang kedua, hendaklah mencintai guru murabbi mursyid. Kita ni tahu misalnya guru murabbi mursyid, ada guru murabbi mursyid. Lalu kita cintai guru itu. Kita cintai guru itu supaya sirnya tuh masuk dengan kita. Kayapa sirnya masuk dengan kita itu? Kita ini karena cinta dengan sidin, dengan urang yang murabbi tadi, padahal bukan guru kita, tapi kita cinta bahwasanya kita kenal dengan guru tadi. Kenal dengan guru tadi. Pian bila cinta dengan sidin, pasti pian menuruti sidin. Yalah. Oh, guruku ni pemurah. Sidin tu pemurah. Kada kenal kita dengan sidin. Kada kenal dengan beliau. Tapi kita tahu pemurah sidin. Lalu kita menuruti pemurahnya. Nah, di situlah namanya kita mendapatakan namanya bimbingan, namanya dari sirnya, dari sir apa? Pengetahuan kita terhadap sidin. Oh, sidin ini katuju sembahyang malam, kita turuti sembahyang malam. Sidin ini katuju bawiritan, kita turuti bawiritan. Nah, ini namanya kita dapat bimbingan daripada akhlak beliau, hal beliau yang kita ketahui. Nah, itu sama kita itu bermurabbi mursyid jua pada hakikatnya, karena menuruti daripada murabbi mursyid tadi. Itu di antaranya kalau kita tidak mempunyai guru murabbi mursyid tadi. Yang kedua, kalau kita cinta dengan wali yang murabbi mursyid tadi, apabila tidak menuruti seperti itu, bisa muridnya nanti yang datang kepada kita. Murid sidin yang datang dengan kita, kita berjumpa dengan murid sidin. Murid sidin itu nanti yang membimbing kita. Yang ketiga, nah ini mudah-mudahan dapat orang biasanya tuh. Kalau orang muhibbin dengan seorang murabbi mursyid, biasanya tuh sering dimimpi sidin. Dimimpi sidin dan dibimbing oleh sidin. Tiga macam ini kalau kita kada beisi murabbi mursyid. Yang pertama membaca salawat, yang kedua tumbuhkan kecintaan terhadap sidin. Dengan tumbuh cinta tadi dengan sidin, kita pasti mengikuti sidin, perilaku sidin, hal sidin. Nah, yang kedua bisa ditemui oleh murid sidin. Yang ketiga bisa sidin seorang yang menemui kita di dalam mimpi, membimbing kita. Bisa lah, bisa. Nabi aja bisa kita bermimpi kan kayak itu. Orang wali bisa bermimpi. Banyak orang itu. Orang yang sudah berguru aja lah. Orang berguru tuh, kalau gurunya sudah meninggal, itu kalau muridnya itu salah, itu dimimpi sidin, didatangi sidin, ditegur sidin. Seandainya murid itu misalnya sudah selesai dengan sidin, bisa sidin menggantikan murabbi, menunjukkan murabbi yang lain, membawakan guru yang lain. Ini ikam ke sini lagi. Diisarah oleh gurunya di dalam mimpi supaya dia dibimbing lagi oleh guru yang lain yang masih hidup. Kalau kada, kita seumuran dengan sidin berarti, walaupun sidin meninggal. Karena kita ini di bawah, tetap di bawah tahta, di bawah bimbingan beliau, di bawah perlindungan beliau, di bawah jaminan beliau, di bawah pengawasan beliau. Itu gunanya kita itu bermurabbi itu, beribadah tadi. Ini yang kedua, ujar sidin. Jadi yang kedua ini adalah ikhlasul muhibbin, yaitu ikhlasnya orang yang cinta. Nah, itu beramaliah semata-mata, nah, karena kecintaannya, bukan yang lain, bukan karena surga, bukan fadilatnya. Nah, di sinilah perlunya tadi ilmu tauhid tuh orang, supaya jangan terpegang kepada siapa? Kepada amalnya. Jadi nang satu tadi liwat dah. Itu terpegang amal, terpegang surga, handak surga, handak nah bejauh dari neraka. Ini liwat sudah. Yang berarti ini karena cinta aja. Kadada yang lain. Nah, karena Rabiatul Adawiyah berkata, "Tiada aku menyembah engkau karena menakuti neraka kamu, dan tidak pula aku inginkan surgamu." Ujar Rabiatul Adawiyah, aku beribadah ni, wah, Rabiatul Adawiyah ni kan terkenal beribadahnya karena cintanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebenarnya Rabiatul Adawiyah ini tingkatan orang arifin wali lah. Nah, makanya setiap tingkatan wali itu, sudah tingkatan arifin itu kembali kepada salikin, kembali kepada beribadah. Ada kita ni kada sampai ma'rifat lagi, ampihan beribadah. Hanyar belajar ma'rifatnya, ampihan dah beribadah. Perai dah sebetulnya, puasa perai, sembahyang perai. Iyalah. Belum lagi. Nah, orang yang Rabiatul Adawiyah ini sudah sampai makam arifin, makam wali sudah. Nah, Makamnya sudah makam mahabbah sudah. Nah, itu kembali sidin beribadah. Jar sidin, aku beribadah ini bukan karena surga pian. Bahkan dalam satu kitab dikatakan bahwasanya, ya Allah, amun ulun nih beribadah karena surga pian, tutup, jar Rabiatul Adawiyah, surganya. Tutup surganya, kada usah gin aku, tutup surganya. Kalau aku nih, jar Rabiatul Adawiyah, beribadah karena takut dengan neraka pian, maka masukakan ulun nih ke dalam neraka pian. Amun karena takut ke neraka, berarti aku nih kada takut dengan pian, tapi takut dengan neraka, masukakan aku ke dalam neraka itu. Amun aku, jar Rabiatul Adawiyah, karena aku nih cinta dengan pian beribadah, karena kecintaanku beribadah karena pian, di hari kiamat kena, jangan palingkan pian muka pian dengan aku, jar Rabiatul Adawiyah. Artinya tetap pandangan Allah Ta'ala itu dengan sidin, baik di dunia maupun di akhirat. Karena para aulia ini yang diharapakan, termasuk kita lah, itu diharapkan adalah nazrah, pandangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manakala Allah Subhanahu wa Ta'ala memandang seseorang itu, berarti dia diberikan kemakrifatan terhadap Allah Ta'ala, dibukakan kebesaran oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di hatinya. Di situlah dia melihat jamal dan kamalnya Allah Ta'ala, sehingga timbullah mahabbah. Jadi orang yang di makam mahabbah itu benar-benar sudah melihat jamal dan kamalnya Allah Ta'ala, kesempurnaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga timbul mahabbah. Untuk mendapatakan itu apa? Sempurna dulu kita ini beribadah, memandang kebesaran Allah Ta'ala tu. Kalau kita kada sempurna memandang kebesaran Allah Ta'ala di dalam beribadah, kita kada bisa mendapatakan jua jamal dan kamalnya Allah Ta'ala, kesempurnaannya. Makanya pandangan kita di waktu beribadah di makam muhibbin ini, di makam salikin ini, kita itu sempurna, harus sempurna memandang kesempurnaan Allah Ta'ala. Kada bulih mencela orang, kada bulih beribadah itu mencela orang, kada bulih pokoknya. Bahusnujan namanya. Bila kita ini husnujan, suujan, berarti kada sempurna lagi pandangan kita dengan kesempurnaan Allah Ta'ala. Kayapa kita itu handak sempurna, mendapatakan kesempurnaan jamal dan kamalnya, sedangkan kita, hati kita masih banyak rigatnya, banyak mencela makhluk Allah Ta'ala, banyak menganggap segala makhluk ini banyak kekurangannya. Kada bisa kita mencapai ma'rifat kalau hati kita kada bersih pandangan, husnujan, yaitu mentauhidkan af'al, mentauhidkan sifat, mentauhidkan zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam artian wahdatus syuhud. Kada sempurna wahdatus syuhud, kada bisa kita mencapai kepada wahdatul wujud kecuali melalui wahdatus syuhud tadi, sempurna memandang Allah Subhanahu wa Ta'ala, kesempurnaannya. Itu di antaranya lah. Rabiatul Adawiyah, maka aku nisbatkan ibadah itu kepada aku, jar Rabiatul Adawiyah. Artinya dinisbatkan karena benar-benar cinta kepada Allah Ta'ala. Inya cinta, kada mengharapkan apa-apa lagi, pasrah dengan orang yang dicintainya, bekurban bahasa kita itu. Bekurban bujur-bujur, dirinya dikurbankan, waktunya dikurbankan untuk bewiritan. Seberataan tadi untuk mendapatkan mahabbah tadi dibuktikan dulu dengan mahabbahnya, yaitu banyak beribadah. Yang ketiga adalah ikhlasul muqarrabin. Jadi sidin ikhlasul arifin. Ikhlasnya orang arif. Mudah-mudahan kita ini sampailah seberataan sampai ke makam ikhlasul arifin. Kada usah gin. Yang kedua ini gin dah. Yang kedua ini gin. Kita itu kada usah sampai arifin lah. Yang kedua nih gin. Artinya sampai kepada mahabbah nih ja nah. Arti bila mahabbah itu wani kita mengorbankan waktu kaya pian ya menuntut ilmu. Ibadah namanya. Termasuk muhibbin namanya. Orang yang muhibbin beribadah itu karena cinta. Jadi wani mengorbankan segala sesuatu untuk yang dicintainya. Apa itu? Ilmu. Cintainya tuh ilmu. Kita tuh kalau cinta dengan harta, siang malam 24 jam. Asal ada aja orang belanja di toko tuh. Seandainya ada orang belanja 24 jam, kita buka toko tuh 24 jam. Betulisan pulang, 25 jam buka aja. Menyuntan di mana waktunya satu tuh. Nah, itulah. Saking cintanya tuh nah kita itu. Nah, nang ketiga jar sidin ikhlasul arifin, yaitu pandang hati mereka kepada Tuhan. Nah, ini kadada lagi. Hati mereka ini bertakluk banar sudah dengan Allah Ta'ala. Mereka yang keempat ini, orang arifin yang sudah mencapai makam arifin ini. Jadi makam arifin ini kada bisa pian kada melalui makam muhibbin dulu, makam salikin tadi itu kada bisa. Yaitu pandangan hati mereka kepada Tuhan. Dialah yang menggerakkan dan yang mendiamkan dirinya. Ma, la tataharraku dzarrah illa biiznillah. Orang ini Senantiasa di dalam hadrahnya Allah Ta'ala. Itulah, merasa bagarak digarakakan, badiam didiamakan, bapandir dipandirakan. Sabarataan terpandang tarus kebesaran Allah Ta'ala lawan dirinya. Ini orang arifin. Nah, itu buhan kami tegur aja. Makanya kami ini sembahyang kada bisa jua mun sidin kada menyuruh. Itu pang ini salah pengertian arifinnya. Ya, mengaku arif billah tadi. Sudah arif kami ini ya, sudah arif billah ya. Nah, ini itulah salah pengertiannya. Nah, kena kita jelas. Nah, dia tidak lagi memandang kepada amal usahanya, daya-daya dan usahanya. Nah, tetapi di dalam tilik hatinya bahwasanya terlepas amalnya itu adalah dengan daya upaya Allah. Artinya, mun baamaliyah itu, inya lepas daripada dirinya dah. Ini kena anu, akan kita jelaskan lah. Nah, sesuai dengan maksud perkataan Nabi ini kalau dalam kitab lain lah, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Ya sidin. Nah, sesuai dengan itu. Jadi kita ini kalau di pandangan arifin itu orang tuh lah, kalau kita beduduk kayak nah, beduduk. Namanya tadi kan dia kada merasa di waktu beribadah itu tiada yang menggerakkan, tiada yang mendiamakan kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bujur ja kita tuh sembahyang, kita nang Allahu Akbar. Jangan kada mengakui kita, kita jua sembahyang. Itu namanya ikhtiar kita namanya. Tetapi ikhtiar kita ini kada berlaku amun Allah Ta'ala kada mengizinakan. Kada bisa. Itu namanya etikat ahli sunnah wal jamaah namanya. Kita ada usaha ikhtiar karena kita diberi akal. Nah, ketika kita beribadah Allahu Akbar, kita rasakan bahwasanya kita kada mampu mengangkat takbir. Itu hakikat namanya. Jangan dikeluarkan. Mun dikeluarkan kada bayar orang minum di warung. Ya kada? Amun dikeluarkan nang kadada kawa menggerakakan kecuali Allah Ta'ala. Jar acil bayar. Ini pang aja. Apalagi aku aja. Seberataan gerak dan diamku ni ampun Allah Ta'ala. Jadi nang minum tadi siapa jar acil? Itu Allah Ta'ala tu pang sudah aja. Nah, itu salah. Hakikat, ya, etikat tu kada boleh kayak ini di dalam andakannya. Jangan diandak-andak keluar. Itu etikat kita lah, ikhtiar kita ada. Amun lapar, makan. Yalah, amun uyuh beduduk, berdiri. Tapi etikat di dalam hati itu bahwasanya aku nih makan itu nang mengenyangkan Allah Ta'ala, bukan nasi, kada terpegang di situ. Aku berdiri, aku nang berdiri, tetapi aku ni kada kawa berdiri kalau Allah Ta'ala kada mendiriakan. Amun nyaman kita di sembahyang, sembahyang aku mengangkat takbir. Makanya kita tu sembahyang tu dah, usalli fardal isya'i arba rakaatin mustaqbilal qiblati adaan ma'muman lillahi ta'ala. Yalah, aku sembahyang isya empat rakaat menghadap kiblat menjadi makmum. Siapa tu kita sebenarnya lah? Kita kada itu. Mengikut imam, sampai mengikut imam kita aja, tapi di ujungnya apa? Lillahi ta'ala. Sabarataan itu miliknya Allah Ta'ala, kada aku. Zahirnya aku, tetapi batin kita manatapakan, aku ini kada kawa manggarakakan, kada kawa maucapakan lillahi ta'ala. Itu sabarataan miliknya Allah Ta'ala. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Kadada milik kita. Amun merasa kita ini memiliki kita, telinga kita tu mendengar, kita lah memiliki pendengaran tu. Hah? Telinga kita nih, kada. Pian hiris telinga pian tu, ada di dinding situ, mendengar lah pian. Berarti pendengaran tu punya orang, diberi orang. Ini alatnya aja. Orang banyak aja kada bertelinga. Bisa aja inya. Mun kada bermuntung, kada bersuara. Banyak orang beisi muntung tapi kada bersuara. Ada, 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 ya. Pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadada milik kita. Ulun guru ai nang mahidupi ulun ni abah ulun, mama ulun. Takuni pang mama ikam pernah lah maulah bulu batis ikam? Bisa lah maulah talinga kita? Kada bisa. Kada tahu kita ni tumbuhnya kaya apa, kada tahu. Kada tahu. Nah, di situlah lillahi ta'ala. Makanya dalam sembahyang tu, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ibadahku, sumbahyangku, nah, sabarataan hidupku, matiku lillahi rabbil alamin. La syarikalah. Kadada ulun handak maakui, kadada syarikat bagi pian. Arti syarikat bagi Allah Ta'ala tu pian kadada kawan mahidupakan orang, mamatiakan orang. Sabarataan punya pian. Nah, jadi dalam sumbahyang tu bujur-bujur kita nyaman, la syarikalah. Sampai-sampai la syarikalah tu kita kada kawa mengakui bahwasanya itu perbuatan kita. Nah, Nah, itu kita itu dalam baduduk, jangan waktu ibadah aja lah, jangan. Waktu kita baduduk, bajikir, bajalan, dimusahadahkan itu. Artinya kita menyaksikan kebesaran Allah Ta'ala itu di setiap gerak dan diam kita. Makanya disebutakan sidin tadi, ikhlasul arifin, dia tahu bujur siapa nang manggarakakan inya, siapa nang mandiamakan inya. Nah, itu bujur-bujur pian makam ikhlas, artinya bersih hati kita, kada memandang diri kita nang mampu. Itu nang ikhlas sebenarnya. Amun kita tadi ikhlas jua nang maharapakan surga, beibadahnya nang ikhlas. Tetapi hatinya belum ikhlas lagi, belum bersih. Arti ikhlas yang sebenarnya itu tajalinya kebesaran Allah Ta'ala terhadap diri kita, baik gerak kita, diam kita, pemandangan kita, pendengaran kita, semuanya itu kita merasakan itu anugerah pemberian daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kita tenggelam di dalam pemberiannya tadi, di dalam rahmannya, di dalam sifatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu diamalkan terus itu setiap waktu. Makanya orang untuk mencapai makam arifin ini melalui makam muhibbin dulu. Makam muhibbin tu dia handaklah menyaksikan terus. Bila inya beribadah, menyaksikan bahwasanya ibadahnya ini benar-benar karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan menyaksikan bahwasanya ibadah ini semata-mata anugerah Allah Ta'ala. Makanya orang itu banyak bakhaluat, bediam, beujlah, memikirkan itu nah, merasamkan itu nah, memesrakan itu nah, supaya dia benar-benar masuk ke dalam hadratullah, artinya fana fillah, benar-benar merasakan gerak dan diamnya itu adalah memang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala terhadap dirinya. Itulah makam arifin nanti namanya. Nah, jadi kalau sudah di makam arifin ini beda dengan makam mahabbah lah, kada. Makam arifin ini asalnya mahabbah jua, tetapi kalau sudah makam arifin ini, orang itu sudah diberikan cinta oleh Allah Ta'ala dengan kita. Kalau kita di makam yang kedua tadi itu, di makamnya Rabiatul Adawiyah tadi dipadahkan itu, adalah nang ikhlasul, nang muhibbin tadi itu, kita menunjukkan cinta dulu. Kita cinta dulu. Bila jar Allah Ta'ala cinta, aku cinta dengan engkau. Hatta ahibbahu, jar Allah Ta'ala, kuntu sami'an yasma'u bi. Kuntu yamsi. Apa namanya? Kuntu sami'an, kuntu, jadilah aku, jar Allah Ta'ala, bila inya mendengar, mendengarnya dengan aku. Bila inya berjalan, berjalannya dengan aku. Bila inya bepandir, bepandirnya dengan aku. Bila inya melimbaikan tangan, melimbaikan tangannya dengan aku. Artinya orang itu kada bisa lupa lagi bila Allah Ta'ala tu cinta dengan kita. Karena diberikan makam mahabbah, senantiasa tajali kebesaran Allah Ta'ala di gerak dan diamnya. Nah, kita melalui jalan tadi dulu, membuktiakan kaya kita menuntut ilmu. Makanya orang menuntut ilmu lah, orang bersedekah dengan niatnya kepada Allah Ta'ala, kada mengharapkan apa-apa tadi, itu bisa wasil kepada Allah Ta'ala, yaitu diberikan mahabbah oleh Allah Ta'ala di diri kita tadi itu. Setelah melalui macam lawas dulu. Nah, sampai kita tuh bahasanya tuh mun bahasa orang itu amun kada bawiritan, sedih hatinya. Amun kada menuntut ilmu, sedih hatinya. Amun kada bersembahyang berjamaah, sedih hatinya. Nah, orang itu sudah masuk ke makam istiqamah namanya. Bila orang tuh bisa sudah masuk ke makam istiqamah itu, nah, itu alamat orang itu sudah. Alamat orang itu akan mendapatkan rasa lezat dalam beribadah itu. Itu sudah. Bila orang itu lah dimasukkan ke makam nang kada bisa lagi meninggalkan, menuntut ilmu, bawiritan, kada bisa lagi nya meninggalkan nang baik-baik nih. Nah, itu akan diberikan kesenangan. Bila ditinggalakannya, sedih. Bila inya meninggalkan tuh menuntut ilmu, sedih, meninggalkan kada bawiritan, sedih. Nah, orang itu sudah masuk ke makam istiqamah tuh berarti. Nah, berarti sudah diberikan kelezatan orang itu. Tuh pian kada merasa sebenarnya. Buhan pian ini sudah diberikan keistimewaan sudah oleh Allah Ta'ala. Di antara keistimewaan itu adalah rasa sedih meninggalkannya tadi itu. Keistimewaan tuh pian sebenarnya. Cuma kita ini kada sadar kadang-kadang, kada sadar. Kada sadar. Amun keistimewaan dunia banyak lah, banyak sebenarnya didapat. Cuma pian kada sadar jua. Kada sadar. Makanya ujar guru, urang menuntut ilmu tuh jar sidin. Ulun dipanggil sidin lah. Amun menuntut ilmu di sini jar sidin. Amun kada, mun 4 tahun jar sidin. Dulu dengan ulun surang tuh pandir guru lah. 4 tahun jar sidin, ujar ayah. Bila 4 tahun menuntutnya, bila kada alim sugih jar sidin. Bila kada alim sugih. Itu guru kita surang menyambat dengan ulun. Dengan ulun. Lah, dengan ulun menyambat. guru ulun memanggil ulun, "Kam berapa tahun menuntut ilmu?" "Kurang lebih 4 tahun, guru ai." "Oh iya," sidin. "Ujar ayah," jar sidin. Ujar ayah, jar sidin, "menuntut ilmu ini," jar sidin, "di sini," jar sidin, "amun kada alim sugih," jar sidin. Istiqamah. Itu maksudnya. Artinya kehidupan dunia itu asal kita istiqamah aja dalam beramaliah, insya Allah pian merasakan tuh kena istiqamah. Istiqamah. Tapi ulun merasakan buhan pian ni sudah merasakan. Cuma ulun kada handak memadahkan rahasianya. Buhan pian ni sudah mendapatakan sebenarnya. Yang liwat-liwat ini sudah mendapatakan seberataan. Karena isyarah dari guru itu, insya Allah pian sudah mendapatakan, insya Allah. Nah, kita tuh handak labih tarus pang guru aja, jadi kada merasa. Tapi padahal sudah mendapatakan sebenarnya. Mudah-mudahan ini terus menerus terus diberikan Allah Ta'ala, karena kita ini di makam keridaan. Setiap perbuatan baik itu ada keridaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setiap ada keridaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka bila kita berusaha tuh, kawa kita menuntut ilmu, kawa kita mengaji, kawa sembahyang berjamaah, kawa kita beramaliah, berarti usaha kita tuh dalam keridaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila dalam keridaan Allah Ta'ala usaha kita itu, berarti pian berusaha apa aja nyaman tarus. Nyaman tarus, berhasil tarus, menaik tarus. Itu menunjukkan bahwasanya kita itu di makam asbab tuh diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, seperti itu. Lah, mudah-mudahan kita ini seberataan senantiasa diberikan Allah Ta'ala kemudahan, baik menuntut ilmu ataupun kita ini dalam urusan dunia. Artinya keduanya itu kada bisa lepas dengan kita. Nah, kada bisa. Nuntut ilmu dapat, untuk akhiratnya dapat, untuk dunianya dapat. Ulun tuh kaya itu mengharapkan kita seberataan ini, bila kita beisi duit, nyaman menuntut ilmu, tenang. Tenang kita menuntut ilmu. Bila inya tu kada baduit, bisa jua kada tenang lah. Kada tenang. Baik mangkat takbir dah kaganangan hutang, kebanyakan hutang. Bisa jua, tapi dengan ilmu tadi kita tu bisa mutmainnah, hati kita bisa nyaman karena ada ilmu tadi. Yakin aja seberataan itulah. Nah, bila harta kita tu kada memberikan kita kesempatan untuk menuntut ilmu, kada sempat untuk beribadah, kada sempat sembahyang berjamaah, berarti kekayaan kita itu adalah istidraj namanya. Apalagi dibawa kepada jalan-jalan yang kada bagus. Nah, mudah-mudahan kita bisa mengamalkan. Amin ya rabbal alamin. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا، اغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة، يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. Ampun.